Nguing ngagai berita bukai, Kolej Universiti ICAT terus ngesan pangku pengawa besai negap pemansang modal mensia ba Sarawak enggau nempa graduate berpengelandik tinggi ti sedia napi pemar sektor dudi hari negeri nya. Premier Sarawak ti mega Chancellor ICATS Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, institusyen nya diatu nyadi jematan ti nyambung penau nembiak enggau peminta industri nipak transformasyen ekonomi negeri nuju teknologi enggau inovasyen. Ku iya, ICATS ukai semina palan pelajar tinggi tang mega nyadi penyungkak pemansang Sarawak nengah pengawa nempa pengereja profesional ba bidang strategik baka aero angkasa, kuasa ulih dikena baru hidrogen, automation, hospitality, teknologi betanam betupi enggau servis profesional. Bidang-bidang tumpuan seperti aero angkasa, tenaga boleh diperbaharui, hidrogen, automasi, hospitality, teknologi pertanian dan perkhidmatan profesional bukan lagi pilihan pinggiran. Inilah sektor masa depan Sarawak. Dan graduan ICAT sedang dipersiapkan untuk menjadi perintis dalam sektor tersebut. Iya nibar jaku nya lebuh pengerami Convocation ICATS ke-27 di Hikmah Exchange Event Center kena hari 6 ti ngerami 465 graduate hari mayuh program akademik. Ku Datuk Patinggi Abang Zohari, pengering kebenar Sarawak bepanggai ba penau rakyat ti berpenemu enggau ngati kediri, ukai semina pengereja asal. Ku iya nengah rentayan antarabangsa ti majak ngerembai nyengkaum kerjasama akademik begulai enggau institusyen ari Turki, China, Australia enggau Indonesia, ICATS ngentap penuduk global ba bidang pelajar tinggi. Ku iya agi nengah strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030, pemansang modal mensia nyadi pugu nentu ke Sarawak ngalih ari ekonomi berpelasar ke kereban mata ngagai ekonomi tinggi. Inilah sebabnya modal insan bukan lagi sebuah keperluan sampingan. Ia kini menjadi enjin utama pembangunan negeri dan institusi seperti ICAT bukan hanya menyumbang kepada sistem pendidikan tetapi kepada ketahanan resilient masa depan Sarawak.